Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаҳа ҳдырраҭараҿ. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ инапы адыркит рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара. Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза акәша-мыкәша ицәырҵыз ииашам ацәажәарақәа ирызкыз апресс-конференциа мҩаԥысит Аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аминистр Беслан Џьапуа Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҟны ақыҭанхамҩа арҿиара программала аус зуа анхамҩақәа рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Гагра араион аҟны иқәыргылахоит афымцаԥхьаӡагатә мыругақәа 2000 цыра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уи аҟны аҳәынҭқарра ахада Сергеи Шамба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит имҩаԥигоз аусуразы. Ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит имаҵура ҿыц аҟны. Анаҩс Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа реиҳаб ҿыци дареи еибаирдырит. Атәыла ахада Рауль Лоло ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Сергеи Иванович, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аџьабаа ижәбаз, шәара аӡыргара зҭаху уаҩӡам, Аԥсны ибзиаӡаны шәырдыруеит, шәԥышәа даара идууп, шәдыррақәа ҳаракуп, убри аҟынтәи даҽазнык ҳәа ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәнапы иану аус аҟны аихьӡарақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала, Аԥсынтәыла ҳара ҳҳәынҭқарреи аурыс рҳәынҭқарреи иҳабжьоу аусқәа рацәоуп, аус здаҳулаша апроблемақәагьы ыҟоуп. Убырҭ реиҿкаараҿы, урҭ амҩа иаша ақәҵараҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Даҽа ԥҟарак сыдыскылеит, убри инақәыршәаны, ашәарҭадара аилахәы аиҳабыс дамоуп Рауль Валери-иԥа Лолуа. У вас есть два заместителя, оба, один юрист, профессионал, другой оперативник, практик. Необходимо, чтобы эти люди были заняты делом. Мы должны постоянно говорить о современных вызовах, о тех вызовах, которые сегодня преподнесла нам история. Вы человек опытный, вы работали в правоохранительных органах, вы были депутатом парламента, у вас достаточно знаний и опыта, чтобы это направление работы поднять на нужный уровень. Александр Георгиевич, спасибо, что вы доверили работу в столь важном направлении. Нужно максимально скоординировать наши действия. Плотно будем взаимодействовать с нашими всеми силовыми структурами: Министерство внутренних дел, Министерство обороны, Служба государственной безопасности. Максимум приложим все усилия для того, чтобы работа была эффективна и направлена на обеспечение безопасности нашего государства. Поблагодарить хочу всех членов Совета Безопасности, с которыми мы эти годы работали. Сложное, непростое время у нас, поэтому оно требует серьёзных, взвешенных шагов. Тут ошибиться, немного ошибиться, можно много бед натворить. Мы живём в эпоху глобальных перемен, переустройства мировой системы. Это всегда чревато потрясениями глобального характера. Нам нужно выбрать правильный путь. У нас есть союз с великим государством. Это даёт нам дополнительные гарантии нашей безопасности. Ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа убасгьы ирылацәажәеит актуалра змоу атәыла адәныҟатәи аҩныҵҟатәи аполитика азҵаарақәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба адәныҟатәи аусқәа рминистр ҿыц Сергеи Шамбеи аколлективи еибаирдырит. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Сергеи Шамба 13 шықәса адәныҟа политикатә усбарҭа напхгара шазиуаз, иџьабаа шырацәаз аԥсуа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара аиҿкаара аус аҟны. Сергеи Шамба изыҟаҵаз агәрагара ҭабуп ҳәа хҳәааны дырзааҭгылеит адәныҟатәи аполитика хырхарҭа хадақәа дышрыхәаԥшуа. Акыр иаԥсоу адәныҟатәи русқәа рминистрра аколлектив ахаҭарнакцәа, иахьа ҳазеиқәшәаз азҵаара хымԥада ижәдыруан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусқәа инамаданы, аминистр хадас даҭоуп Сергеи Мирон-иԥа Шамба. Сергеи Мирон-иԥа Шамба шәара ибзиаӡаны ижәдыруа напхгаҩуп, 13 шықәса инареиҳаны ари аминистрра аџьабаа азибахьан, аколлектив аҿы шәыҟоуп аус зциухьаз ауаа, ижәдыруеит иԥышәа, идырра ҳаракы, ихы иархәаны ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵааразы иџьабаа илагала зырацәоу. Акыр иаԥсоу Сергеи Мирон-иԥа, сара сганахьала иазгәасҭар сҭахуп, сара сзы акыр аҵанакуеит иахьа даҽазныкгьы аҩыза алшара ахьсымоу, ҳарҭ ҳаимадара, ҳусеицура. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ареспублика аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩыс дҟаҵоуп Дмитри Кәычбериа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа аиҭашьақәыргылара азҵаара акәша-мыкәша еиуеиԥшым ацәажәарақәа ыҟоуп аҵыхәтәантәи амшқәа рзы. Урҭ шҵаҵӷәыдоу, насгьы ҳтәыла ахыԥша шыбжьнахуа атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы апресс-конференциа мҩаԥызгаз аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Иара убасгьы ажурналистцәа зегьы рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Ари аҩыза аус аҿы, ари аҩыза апроект ҩ-ҳәынҭқаррак еидгыланы аиқәшаҳаҭра ахьрыбжьарҵаз, ари аҩыза аԥара ду, нас, ҳара ҳалшарақәа рыла ари ԥара дуӡӡоуп, ҳара алшара ҳамандаз, ҳара ҳҳәынҭқарра 30 шықәса ҵит, халагьы ҟаҳамҵози, аха азҵаара ари аԥара ада иара аԥырра азини аполитикатә даҽа акәамаҵамақәа рацәаӡаны иацуп. Абри аҩыза апроект аҿы абыс алацәажәара иашам ҳәа сара исыԥхьаӡоит, аха хымԥада уи аҵыхәанӡа ишнаҳго агәра ганы сыҟоуп. Уи иаҳҳәар ҳалшоит, иахьа иаахтны иаҳҳәом, иара амзызқәа ыҟоуп ҳзаламцәажәо, аха ауаа ирбартә иҟоуп иара астройплощадкаҿы амашьынақәа, аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус шыруа. Уахгьы-ҽынгьы аусура цоит, иара аԥырратә ацәаҳәоума, иара егьырҭ аобиектқәа роума, зегьы рыргылара ишахәҭоу ицоит. Шықәсқәак раԥхьа зынӡа абри аҳаирбаӷәаза Аԥсны иаартхоит ҳәа агәыӷра ыҟаӡамызт, иара убригьы агәра ргаӡомызт абри аҩыза алҵоит ҳәа. Агәыӷра ыҟан, аха алшара ыҟаӡамызт. 30 шықәса ҵуеит аибашьра нҵәеижьҭеи, аҳаирбаӷәаза аҳәынҭқарра ишахәо, аекономика шышьҭнахуа, аԥхьаҟа ишаго, уи ҳәарада зегьы еилыркаауан. Иахьа Аслан Гьаргь-иԥа ибзоурала убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, ақьаадқәагьы зегьы рнапы аҵаҩуп, иара ақьаад адагьы лабҿаба иаҳбар ҳалшоит аусурақәа шымҩаԥысуа, аргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа. Уи умбар залшаӡом, уи сара убра саннеиуа, нас, ҳанахәаԥшуа, есыҽны иубоит ахаҿсахьа, аеропорт, аеродром аума, аеропорт аума, ахаҿсахьа аҽеиҭанакуеит. Уи угәы иаамыхәар ҟалаӡом. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟнытә анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа дырҭааит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа. Ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа рнапы злаку аус ахьынӡарықәҿиаз еиликаауан. Шәырла иҭәу абаҳчақәа, аӡахәаҭрақәа, ақыҭанхамҩа аалыҵ аус ахьадыруло, арахә ааӡара еиҿкааны ирымоуп араионқәа рҟны. Ақыҭанхамҩа зырҿио аус бзиа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа раԥхьа даҭааит Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа. Араҟа иара ирбан шықәсык аԥхьа ақыҭанхамҩа арҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылаз ауҭраҭыхи ашәыри рыҵәахырҭа ҭыԥ. Иара иакуеит 50 тонн инарзынаԥшуа. Ари ақыҭаҿы Оҭра рҭаацәара аҵәабаҳча рымоуп. Иара 2013 шықәса рзы ашьапы кын. Аха шықәсык ашьҭахь уи арҿиаразы иазоурыжьыз афинанстә цхыраара аанкылан. Иахьа Оҭра рҭаацәара рхатәы харџьала абаҳча иахылаԥшуеит. 400 гектарки бжаки адгьыл ҵакыраҿ ирызҳауеит 10 000 шьаҭа, инарзынаԥшуа аҵәаҵлақәа. Сынтәа анхацәа азыԥшуп 60-70 тонн аалыҵ. Аҭыԥантәи аџьармыкьаҿоуп аларҵәара ахьамоу, Урыстәылаҟа агаразы алшара ыҟам, рҳәоит дара. Нас абас иужьны иаан, ҳхала ҳлалаган, ирыцқьаны, ҳамч злақәхоз ала. Ну, апроблемақәа рацәаны иацуп. Атехника ҳамаӡам, излаҟаҳҵо ҳхатәы, ана аӡәы ҳиҳәо, ара аӡәы ҳиҳәо, абас ҳамч злақәхо ала ашьа ҳаҿуп. Шықәсык, асезон ахьынӡаҟоу, 13, 14-нтә аҟынӡа ахәшә ақәҳҭәоит ачымазара аимакразы. Апарша ҳабалеизаауп, абарҭ мучнистая росагьы, убарҭ ирымкразы иаҳхәшәтәуп, ҳамч ахьынӡахәло. Нас иауеит, зны-зынла ибзиахоит, зны-зынла иауӡом. Ҩ-сорткны иауп акы, абыржәы август анҵәамҭазы ҳалагоит аҭаара, Гала ҳәа иауа асорт, аидареит хәыҷык ҽамызк аҟара аамышьҭахь иаҳҭаауеит. Аҽаҩра сынтәа ибзиоуп, общий абра ҳазегьы ҳамоу ицуҵар, нас 60 тонна аҟынӡа иаҳауар ҟалап. Беслан Џьапуа даҭаан ибеит иара убасгьы Гамгиа рҭаацәара 10 гектарк адгьыл ахьақәаарыхуа. Араҟа иаадрыхуеит еиуеиԥшым ашәырхқәа, афеихо, акиви, аҵәа, атама. Уажәыҵәҟьа аҵәа аҭаара иалагоит, иазыԥшуп 20 тонна рҟынӡа. 2025 шықәса рзы ақыҭанхамҩа министрра Гамгиа рҭаацәара ирзоунажьит миллионк мааҭ аԥара. Уи ала иаахәан 2000 шьаҭа еиуеиԥшым ашәырхқәа. Сынтәа ацхыраара иҳарҭаз ала аҳәынҭқарра еиҭаҳаит 2000 шьапы рҟынӡа ашәыр, уа иҟоуп аҳа, алаҳа, аԥҳәа, атама еиҭаҳаит сынтәа. Аҳәынҭқарра зегь ҳацхрааит, иаҳзааргеит асаженцқәа, арҵәыгақәа, ахимикатқәа зегь рыла ҳаиқәдыршәеит. 90% аҟынӡа иахьа иаднакылоит ҳадгьыл. Зегьы ара иаҳҭиуеит. Ауадаҩрақәа есымша иацуп. Уи зыхҟьо, амзызқәас иамоу еилкаауп зегьы, аџьабаа, амш, иахьатәи аамҭа азыҳәан 10-мш рнаҩс аҵәа ҳҭаауеит. Шаҟа шәазыԥши аҵәа? Аҵәа ҳалагоит абреск ааҵара январь мза, ахәшәара ҳалагоит середина август. Изыжәгахьоу? Атама изаҳгахьеит, иаҳҭихьеит, сынтәа ибзианы иҳаман, 3-4 тонна аҟынӡа иаҳҭиит. Аҭира азыҳәан ишышәҳәаз еиԥш апроблема ҳамаӡам. Ааигәа-сигәа инхо Аҟәантәигьы аауеит, ирдыруеит ари аҭыԥ. Лыхны ақыҭаҿы аминистр даҭаан ибеит ашәыр аус ахьадыруло ацех. 2016 шықәса рзы Татиана Арџьениа лҭаацәеи лареи рхатәы баҳчаҿы изызҳауаз ашәырқәа ирылхны аӡы-хаақәа, ашәыр калмышьқәа ирыҟаҵара иалагеит. Анаҩс иазырыӡбеит иҵегьы рҽеиҵырхырц. Убас 2025 шықәса рзы ақыҭанхамҩа министрра имҩаԥнагоз аконкурс аҿы аиааира ргеит. Уи иабзоураны иаахәан ашәыр зладырҩо, излаԥырҟо амаругақәа. Нас аамҭа цацыԥхьаӡа еилаҳкааит ашәыр ҳбаҳчақәа рҿы ирацәаны аԥхасҭа шроуа, урҭ, нас ахурма, амандарина ирацәаны ианыҟала, еилаҳкааит иҵегьы, нас даҽакы шрылхыр шыҟало, убри ҳанеилацәажәа, ақыҭанхамҩатә аминистр ашҟа, нас иҳаҳаит убра аконкурс шыҟало, нас абизнес маҷ знапы алаку ацхыраара рыҭаразы, уа иалаҳгалеит ҳара ҳбизнес проект, нас убри абизнес проект инамаданы Гәдоуҭа араион абизнес наплак маҷқәа рхыԥхьаӡараҿы ҳара, нас, ҳахьӡгьы ҳәан. Ашәырқәа зырҩо амаруга, насгьы иара ашәыр ԥызҟо ириашаны ирԥшӡаны ари адәқьанаҿ ианнауго, нас, ҳәарада, иԥшӡаӡа, иԥшӡаны иҟазароуп. Нас иахьа уажәраанӡа аус ҳауеит, иҳарыҩуеит ахурма, амандарина, нас иҵегьы иҳамоу ашәырқәа, хшәырхқәа. Дәрыԥшь ақыҭаҿы иҟоуп Заканбеи Лакербаиа иӡахәаҭра. Иара аҳәынҭқарра ацхыраарала иааихәеит 7000 шьаҭа аӡахәа. Иахьа араҟа ирызҳауеит ф-хкыкны еилоу ажь. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа министр ацхыраара ҟанаҵеит аӡахәаҭра ахкаараҿы. Иааидкылан ари аӡахәаҭра иақәхарџьуп 2 миллионк мааҭ инареиҳаны аԥара. Алаҳаӡы ақыҭаҿы акәзар, 2020 шықәса рзы афирма Аккорд Агро 25 шықәса аҳәақьырала мандарина ааӡарҭа аҭыԥ ргеит. Ари абаҳчаҿы иажәхьаз аҵлақәа ԥҟаны иқәган, рхаҭыԥан аҿыцқәа еиҭаҳан. Иахьазы 20 гектар адгьыл аус адуланы, 10 000 шьаҭа амандарини, апельсини, алимони рааӡоит. Раԥхьатәи аҽаҩра иазыԥшуп ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь. Анаҩс Беслан Џьапуа даҭааит Пицунда. Араҟа рацәак ҵуам Адгәыр Ҳагәышь арахә рааӡара инапы алакуижьҭеи. Афермаҿы иҟоуп ажәқәа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз арахә ҳәра иҟан. Аминистр изеиҭаҳәан русура аиҿкаашьа атәы. Арахә рааӡара имариам усуп, аџьабаа адагьы аныхтә рацәаны иацуп ҳәа азгәарҭон. Иара убасгьы афермаҿы иҟоуп ашә хыхырҭа. Арахь ахш анааргалак ихыхны еиларҵоит, анаҩс ахҵәа ҟарҵоит. Иҳәатәуп аалыҵ аахәаҩцәа рганахьала азҿлымҳара ду шамоу. Ҽынла иуҳашьҭуеит адәқәа рышҟа, иҳәоит, мҽхан, асааҭ 5 рзеиԥш иааиуеит, рхәы мазеин иҟоуп, еиуеиԥшым афатә ҷыдақәа еилаԥсаны, акорма захьӡу аҭәа еилырхны, нас абас акорма ҷыда ҟаҵаны ирҿаҳҵоит. Шаҟа ажәқәа шәхы иахьа, 75 рҟынӡа иаҳхьоит ажәқәа. Ара амаруга ҷыда ыҟоуп, ара абри зегьы ишыжәбо, нас ашланг, ахш мҩанызго атруба цоит, убра, нас, специально иҟоуп излоухьоу, вакуум ахьӡу илаҿауршәуеит, иара ахала нас напыла ирхьаӡом, иара мариоуп, нас астанок еиԥш ауп, иноуҭа ирласны иахьоит. Нас афильтрқәагьы зегьы ирхысны убра инеиуеит, уа аҽеизнагоит, нас иара ани атемпература, ани ахш ахьеизо зегьы атемпература иара ахала иааннакылоит, ҩымш-хымш рҟынӡа ахш уа иҭазаргьы егьахьӡом. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа дызҭаан иибаз анхамҩақәа рҭагылазаашьа ахҳәаа ҟаиҵеит. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь, Лыхны, Аацы, абри, ишәгәалашәозар, 2013, 2024 шықәса рзыҳәан апрогресс программа Урыстәылантәи аԥара иаҟаз, убри ала абаҳчақәа иаԥаҳҵоз, абри Аацы ақыҭа аҟны еиқәырханы ирымоуп аҷкәынцәа, х-группак ауп урҭ ахҩыкгьы, нас аҵәа ахьырааӡоз, иахьа ишаҟаз ижәбеит, нас аҵәахырҭа азыҳәан ҳрыцхааит. Убарҭ апрограммақәа, нас абри аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адҵала абри апрограмма иазоужьу аԥара абри иахьынӡархәаз, нас игәашәҭеит. Ажь ахьырааӡоз, ажь 7000 шьапы рҟынӡа иахьаҟаҳҵаз ацхыраара ироуз аҳәынҭқарра аҟынтәи маҷк иара ахаҭа бзиоуп, аус адырулоит, адгьыл хыргеит, ихкаауп зегь рыла, аха абыржәы, нас, еиҳараӡак ацхыраара анҭаху, убри уход ҳәа иаҿуп, убри хәыҷӡак напы ахьагхаз ахылаԥшра аҭатәуп, уи нас адҵа роуп аспециалистцәа, даргьы ҳаргьы нас ҳаицәажәаны ус ацхыраара роуртә еиԥш иҟаҳҵоит. Егьирахь нас Гагра иахьа анаплакы, ахатә наплакқәа, хатә харџьала изҿу ақыҭанхамҩа хырхарҭа змоу. Уи даара угәы иахәо усқәоуп, избанзар уажәы абри амандаринақәа ахьеиҭаҳаз аҭыԥ иахьҭа нас ичко, совхоз Абхазиа ҳәа изышьҭаз Аԥсны, уа нас ҳара иазгәаҳҭеит, даараӡа уажәы азыҳәан имаҷу аус, ари ус ицоит атенденциа, еиҳараӡак абри Гагра араион аҟны, Гәдоуҭа араион аҟны иажәуа амандаринақәа ықәган, акатегориа ԥсахны, ҳара ҳаздымгыло аус, акатегориа адгьыл ԥсахны аҩнқәа ргылара егьир абас аусқәа цоит, аха аҩны ҳәа зҿу нас асасааирҭақәагьы, аха абри анаплак аҟны иара иқәыргаз, иажәыз амандаринақәа рҭыԥан ибзиаӡаны ашьақәыргылара иаҿуп иара амандарина ҿыцқәа. Шәыла иабеит, ишаҳбаз ала, даара ҳгәы иахәеит. Уи Урыстәылатәи аинвесторцәа роуп, ара Аԥсны аҳәынҭқарра иалоу атәылауаа рылоуп. Ажәакала, угәы шьҭызхуп, сара убыс сгәы иаанагоит, хҳәаа ҟауҵозар, ҳара ҳарцәымшәакәа, мап рцәымкыкәа, ҳара ҳауаажәлар рнаҩсангьы абри ақыҭанхамҩа, еиҳараӡак ақыҭанхамҩа иадгылоу апроектқәа, аинвесторцәа убри изы аҭагылазаашьа азыҟаҳҵалароуп, иааиртә еиԥш, ақыҭанхамҩа апроектқәа шьҭырхлартә еиԥш. Иара ара уажә ҳахьааиз, Гагра иара убыс, Пицунда, арахә ааӡаратә ферма, нас анаплакы Хагәыш Адгәыр, ари иҭоурых ҳдыруеит, иаб дызлагаз аус иара анагӡара ибзиаӡаны даҿуп, иацҵаны аферма бзиаӡа аҵыхәтәантәи технологиала ишахәҭоу ауаа идгылан, аусурҭақәа аартны, абас аусура даҿуп, нас иара имоуп асасааирҭақәа, имоуп иара апродукциа ахьиго, иара абри ашәа ахьаҟарҵо, уажәы иахьаҳхәаԥшуаз, ажәакала, арҭ исҳәо анаплакқәа даара угәы шьҭызхуа наплакқәоуп, абри иацҵараны иҟараны иҟоуп, нас ари Аԥсны Ахада иҳадиҵеит адҵа, абыржәы ааигәа ҳаҟан ҳара, нас ари ҳара апрограмма изоужьу аԥара анаҩсангьы, Знапалакы абри Урыстәыла иаҳзоурыжьуеит, льгот ҳәа абас иҟоуп, акредит. Уи нас, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ибзоурала убра ишцәажәара иаҟаз абарҭ аҩызцәа акредитқәа урышьҭуеит, урҭ апроектқәа зынӡа даҽакуп. Аха убри инаҩсан арҭ ҳпроект хәыҷқәа анхацәа ртәы уи наҳмыжьроуп, убырҭгьы убыс, ԥсыхәа ахьынӡаҳамоу ҳадгылан идҳарбалароуп. Абри аҩыза апрограмма нас иахьа адҵа иҳамоу, Аԥсны Аҳәынҭқарра иҟынтәи анагӡара ҳаҿуп, иахьманшәало ауп, маҷк ҳахьеиҵахаз ауп, аха убырҭгьы иахьынӡахәҭоу нагӡара иоуртә иҟаҳҵо. Аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа аминистр имҩаԥигаран дыҟоуп егьырҭ араионқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра ақалақь аҿы афымцаԥхьаӡагақәа ықәдыргылоит. Ари аус рнапы алакуп Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Мызкы иалагӡаны ашьаҟақәа рҿы икнарҳахьеит 400 цыра инарыцны. Ашықәс нҵәаанӡа араион зегьы аҟны иқәдыргылароуп 2000 мыруга. Гагра ақалақьтә мҩақәа рфымцамч шьаҟақәа рҿы зхаҭабзиара ҳараку афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп. Мызкы иалагӡаны ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа 400 цыра рҟынӡа кнарҳахьеит. Аус руеит хә-гәыԥк, гәыԥк ҽнак иалагӡаны 15-20 мыруга ықәдыргылоит. Дара абонентцәагьы иҟоуп маҷк, абри дара афымцаԥхьаӡагақәа маҷк иашамкәа ирҩырц егьи азыҳәан убырҭ иалакьысуа дыҟоуп, ибжьызхуа дыҟоуп, иамызхуагьы дыҟоуп. Убри убрахь изымнаӡарц азыҳәаны абри ашьаҟақәа рҿы рықәыргылара ҳаҿуп. Иахьатәи ҳаамҭа иашьашәала автомат фымцаԥхьаӡагақәа дистанциала аус руеит. Аконтролиорцәа абонент иҩны имнеикәа иишәаран иҟоу аппарат аҿы ирбоит. Афымцаԥхьаӡагақәа аинформациа анаргалоит Гагра абазатә станциақәа ҩба рахь. Аспециалистцәа ироуа адыррақәа аус анрыдулалак, абонент ԥхьаӡага идыргалоит. Арҭ аппаратқәа ииашаны афымца аԥхьаӡарадагьы абонент афымца иӷьычуазар иҵырхуеит. Иаҳҳәап, уажәы ҳабонент уа ақьаад аҿы иҳарбоуп иибо, иара ихала ара ила иабаӡом азыҳәан ҳагәра анырымго, убри ахҟьаны иҟалоит абас дара рахь ҳааны, дара рзыҳәаны, дара рхала иаархәоит афымцаԥхьаӡага, рыҩны иқәдыргылоит, убри ишақәнаго аамҭа гәаҭаны, асааҭ анҵаны, акт ҟаҵаны еиҿҳарԥшуеит, ҳахьцалак зехьынџьара зныкгьы иҟамлаӡац убри разница анаҭартә еиԥш. Зегьы ари ҳаприборқәа амца рҳәо иҟаӡам, урҭ зегьы Урыстәылантә иаахәоуп, зегьы астандарт иахыжьуп. Гагра афымцаԥхьаӡагақәа рышьақәыргылараан аспециалистцәа ҭыԥқәак рҟны афымца еихшарҭақәа еиҭашьақәдыргылт. Иаҳҳәозар, Гьечба имҩаҟны 120 киловатт амчхара змаз амагистрал цәаҳәа рыԥсахит. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иааизакны араион аҿы иазгәаҭоуп фымца лашарала ауааԥсыра реиқәыршәара аҟны ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵолокиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсаџьышьҭуатә еибашьраан ҳажәлар иргаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи раԥшьгарала Аԥсны аҳәынҭшәҟәҭыжьырҭаҿы акьыԥхь абеит ажәеинраалақәа реизга «Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа». Уи еиқәдыршәеит Вахтанг Аԥҳазоу, Енвер Ажьиба, Анатоли Лагәлаа. Ашәҟәы ҿыц еиднакылеит аԥсуа поетцәа еиуеиԥшым рабиԥарақәа, 53-ҩык рпоезиатә рҿиамҭақәа. Урҭ ирныԥшуеит аԥсадгьыл абзиабара, ҳажәлар рдоуҳа, ргәаӷь, раԥсуара амчхара, аӷа иҿагыланы ақәԥараҿы Аԥсны аҵеицәа иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи, аиааира иацыз агәышьҭыхреи. Аҟәа ихацыркуп астол ԥқьаҭымпыл асразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи азкуп Аԥсны аԥқьаҭымпыл теннис афедерациа актәи ахада Омар Кәарҷиа игәаларшәара. Иалахәуп ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟнытә 32-ҩык аспортсменцәа. Иара убасгьы Аахыҵ Уаԥстәылеи Краснодартәи атәылаҿацәеи, Ростовтәи, Волгоградтәи аобластқәеи рҟнытә астол ԥқьаҭымпыл асыҩцәа. Жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥаҳгоит астол ԥқьаҭымпыл асразы Омар Кәарҷиа игәалашәара иазкны. 16 шықәса ҵуеит дҳаԥхеижьҭеи, абра ахижьҭеи мҩаԥаҳгоит. Сынтәа, иуҳәозар, ашкол хәыҷқәа рыбжьара ҩ-қәрак рыла имҩаԥаҳгоит, нас уаҵәы-уаҵәашьҭахь аиҳабацәа, адуцәа аауеит, ахацәа, аҳәса рыбжьарагьы аицлабра мҩаԥаҳгоит, нас аинвалидцәа рыбжьарагьы мҩаԥаҳгоит, амҽыша аҽны уи ҟалоит. Убри зегьы алагӡаны, макьана зааҩык рҽаладырхәыз ҳәашьа ҳамаӡам, избанзар ауаа аара иаҿуп. Ростовынтәи, Краснодарынтәи, Нхыҵ Уаԥстәылантәи аахьеит аспортсменцәа, Волгоградынтәи. еиҭаҳарзыԥшуп, акабардинеццәа, адыга аараны иоуп, иаауа рацәахоит. Ҳашгәыӷуа ала, 100-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа рҽаладырхәуеит. Ақәра, қәрала иааиуа иаҵахо зегьы мҽышаҽны ирыхәҭоу аҳамҭақәа, ирыхәҭоу акубокқәа роума, амедальқәа роума, уа аҟәрышьгьы ауп, аҟәрышьгьы зегьы-зегьы раҭәаршьо, мҽышаҽны иаҳшоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аԥхара зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 32, уахынла 25 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 31, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 30 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа амш бзиоуп, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра араҟа иманшәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Гәылрыԥшь ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 28 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 30 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 32, уахынла 15 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп араҟа 1-2 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абри ауп иахьазы. Абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.